Aleluia. Ia, si ou alofa talofa, suafa mamalu ma le suafa paia, suafa silisili, suafa maualuga o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Matou te tuu atu ai le lima faatalofa ia te oe le tama, le tinā, le uso, le tuafafine, ia faapea foi ma ni fanau ua mafai ona maua le avanoa tatou te mafuta ai i lenei taeao. Tatou faafetaia le Alii ua tatou taunuu manuia mai i le faaiuga o lenei vaiaso, gata i feau ma tiute faapea foi aoga a le fanau, e ui o lo o faagasolo pea galuega a nisi. Ia, alo maia, o le amatalia foi lenei o le tatou polokalama i lenei taeao. Ina patipati ia o outou lima, o outou nuu uma lava, ina alalaga atu ia i le Atua ma le leo fiafia. Aua e matautia Ieova le Silisili Ese, o le Tupu Silisili ia i le lalolagi atoa. E faatoilaloina e ia o nuu ia te i tatou, ma nuu ese i lalo o tatou vae. E filifilia e ia le tofi mo i tatou, o le mea e mitamita ai Iakopo na ia alofa i ai. Oh, clap your hands, all you peoples. Shout to the Lord, to God, with the voice of triumph. For the Lord Most High is awesome. He is a great king over all the earth. He will subdue the peoples under us and the nation under our feet. He will choose our inheritance for us, the excellence of Jacob, whom he loves. Hallelujah. Hallelujah. Heavenly Father, our benevolent King, the God of all gods, the Lord of lords, that every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Holy One of Israel. You are the Elohim, the El Shaddai, the Adonai, the El Elyon. Blessed be the name of Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Baruch haba b'shem Adonai. To you be the glory, power, honor, and praises. It's another day. It's another lovely morning from you, Lord. And we are so grateful for you, to you, for your grace, your mercy, your love and your compassion, your faithfulness and your righteousness. Ioe le Alii e, ua taunuu mai matou i le faaiuga o lenei vaiaso. Ana le seanoa oe, faigofie ia ona afaina la matou malaga i luga o le ala. Ae faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga, ua matou taunuu manuia mai ai i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Ia, matou valaau lava ma le agaga faaaloalo, agaga paia o le matou polokalama e tonu ma lelei ma atoatoa mea uma, ona o lau faauuga ua liligi mai. Lea ua matou valaau faamolemole, ia faapaiaina i matou i lenei taeao. Faamanuia ma faauuina la matou faasoa, la matou talatalaga, ina ia sufi foi loto o le au faatuatua ma le au paia, aua la matou auaunaga faifaatasi mo oe ma lou Malo. Ia, faapaia foi lenei auala fesootaiga ua matou faaaogaina, ia aua lava le tufatufaina o le talalelei o lou Malo le Alii. Sausauina i matou i le toto o le Tamai Mamoe. To lau api lau agelu i le mea nei, ia iu foi lenei polokalama le manuia ma le fiafia, foi ai le viiga ia te oe Iesu, lo matou Alii le Faaola. Amene ma amene. Ia, uso la tatou pese lea. Praise the Lord. Ah, pese faa-Samoa faapea. Ua na o Iesu e malia ai lou agaga ma lou agaga. Amen. Praise the Lord. Ua na o Iesu e malie ai o lou agaga. E taumafai lenei lalolagi e faamalie i lou agaga. fiu saili i le lalolagi uma e le suia o si ou ola le aoga le tamaoaiga pe afai e oo mai le iuga na o Iesu e malie ai o lou agaga. Na o Iesu e malie ai o lou agaga ma lou agaga na o ia lava e lelei ai lou olaga ma lou olaga. Lona filemu na te foai atu lona alofa oliolisaga ma le ola ua na o Iesu e malie ai o lou agaga. Afai e te maua le mamalu ma le oa ma mea uma o lenei lalolagi a le afio Iesu i lou loto e maimau ai o si ou ola te aoga le fiafiaga moni seiloga te talia le Alii na o Iesu e malie ai o lou agaga. Na o Iesu e malie ai o lou agaga ma lou agaga ua na o ia lava e lelei ai lou olaga ma lou olaga. Lona filemu na te foai atu lona alofa oliolisaga ma le ola na o Iesu e malie ai o lou agaga. Na o Iesu e malie ai o lou agaga ma lou agaga ua na o ia lava e lelei ai lou olaga ma lou olaga. Lona filemu na te foai atu lona alofa oliolisaga ma le ola ua na o Iesu e malie ai o lou agaga. Ua na o Iesu e malie ai o lou agaga. Sau ia Iesu e o ia e te malie ai. Amen. Praise the Lord. Ia. Ia, e te talitonu ia i upu le nā pese pele ai. Na o Iesu e malie ai lou agaga a, ma lou agaga, ma tātou uma lava. Tātou te saili solo i mea o lenei lalolagi fiafiaga o taaloga, galuega, maoga, i le satisfaction o le olaga. Po o fea e i ai le loto malie, a, i lau auaunaga ma lau tautua, i mea ua tātou maua, ia o le faamanatu lena ia te oe, ua na o Iesu lava e malie atoatoa ai lou agaga, ia mo tātou agaga, a, faatalofa atu ai foi i le tātou aiga i lenei taeao, i le Tamaitai Anaia Saolele Sefulu Iopu mai Amerika Samoa, malo, good morning, happy Friday. Faapea foi le atalii ia, si o atalii ia Jack Siaki Niko mai i Minto. Amen. Ia le faletua ia le fetalaiga ia Aloapu Inemoa mai Mascot, ia faapea foi si ou uso pele lava le susuga i le faafeagaiga faifeau ia Paulson Tufono mai Amerika. Morning Rev, malo, ia viia le Alii, ia aemaise foi si ou uso ia Muavaevaa, le afioga ia Faagase mai Kanata, lenei taimi malulu o outou a brother, malo le onosai. Malo foi le galulue i le galuega faamisionare ua loaloa tausaga o faapena foi ona soifua ai ma galulue ai, ia viia le Alii. Amen. Aemaise foi si ou uso faifeau ia Siataga Taau Ekeroma mai Kaukilani. Malo Pastor, ia ua uma lenei vaiaso a malo le galue. Ia te oulua ma le faletua ia Teboa ma le fanau. Ia praise the Lord. Faapea foi le faletua ia Hatesa Iefata mai Aukilani. Ia viia le Alii. Tai ua tatou taunuu manuia mai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia aemaise foi le faletua ia Palemata Kilikamesa Eli mai Aukilani. Ia aemaise le susuga i le alii faifeau ia Pastor Kili. Ia viia le Alii ua tatou toe mafuta faatasi foi i lenei taeao manaia, aemaise le susuga i le faafeagaiga, si ou uso ia Tupuola Lopesi ma le faletua ia Penina ma le fanau. Ia praise the Lord Pastor, malo le galulue. Amen. Sao lava le pese. Ua na o Jesus lava e malie atoatoa ai tatou. I le faaiuga la o lenei vaiaso, ia, fia faasoa ma faamalosi ia te oe, ia ae tatou te le i aulia atu le amataga o le vaiaso i le Aso Sa tatou te faamanatuina ai le maliu ma le toetu o le tatou Alii. Ieremia lona mataupu e 2 le fuaiupu 13 ou te fia faitauina ia te oe faapea. Aua e lua mea leaga ua faia e lou nuu, ua latou tuua au le puna o le vaiola, a ua latou eli mo i latou a vaieli, o vaieli mavaevae e lē tali ai ni vai. Toe faafofoga, aua e lua mea leaga ua faia e lou nuu, ua latou tuua au le puna o le vaiola, a ua latou eli mo i latou a vaieli, o vaieli mavaevae e lē tali ai ni vai. And from the New Living Translation of Jeremiah chapter 2, verses 13 says, For my people have done two evil things. They have abandoned me, the fountain of living water, and they have dug for themselves cracked cisterns that can hold no water at all. Amen. O le autū la o le faamalosi mo tatou i lenei taeao. The reasons for your discontent. The reasons for your discontent. Ia pe mafai foi ona faa-Samoa faapea, o le mafuaaga o le ola le faamalieina. Ah, faiga mea foi lea e masani ai tatou o le eleele e le malie i vai. Ua lau, lau atu, a la lava e te manao mai lava. Ia po o ituaiga mea foi na e faigaluega 7 days a week, ua 24/7 le faigaluega, le malolo, manao ia tele le bank account, ia secure ia le tulaga i le tupe ma le tamaoaiga o le aiga. Uma le isi fale, ia faatau le isi fale, o le isi fale, ia ua eli atu le isi vaieli, eli atu le isi vaieli. Ia ua nanau le loto ia manuia mea uma ia e moe i aulo, aluga i aulo, afu i aulo. E le o se mea leaga lena mea. Aua tatou toe matamata i le feagaiga tuai i le toatele o i latou na muamua, matua tamaoaiga. Solomona, Tavita, ia o ia Aperamo, o le tagata galue, matuai fau ma soloi le tamaoaiga, e le gata i lafu manu, o faatoaga ma le tele o mea na faamanuia i ai le Atua, ona o lona galue malosi. A o le tala foi a le tamaloa o Iopu, e ui ina aafia i kiga ma faigata le olaga, a ia o le mea lea na faamatamata tasi ai le tiapolo se i kili si toeaina, matuai tamaoaiga le tamaloa. E le leaga la le mea lea o le tamaoaiga ma le ola faamalieina, faamanuiaina, a o le mea sili, o le le malie, unsatisfied, dissatisfied, discontent. Ua fiu e lau manuia, a la lava e, ke i ai le mea na, ia faaaoga la le upu lea o le selfish, o le greedy, e manao lava ia te oe uma mea uma. Lea la e tautala ai le perofeta Ieremia agai i le nuu o Isaraelu. Ua tuuina i ai e le Atua le upu i le gutu o le perofeta, i le fofoga o le perofeta, ma e ka'u atu iā Isaraelu mai, e lua mea leaga ua outou faia, ua outou faia i luma o le Alii. Fai mai, muamua, ua latou tuua le Alii o le puna o le vaiola. Vai le vai lea. O le puna o le vaiola. O o le vai e ola ai le tagata. Mai ua latou tuua ua o ese ai, ua mumusu ai, ua inoino i ai. Talosia, aua ne i faapea tatou. Aua ne i ai ulu tuanai taisi. Ituaiga mea faapena lea ua e maua loa manuia, faagalo loa le Atua. Tele mea o le le alu i le lotu, le faia ni mea faalelotu, ua inoino i le lotu, ua leai foi se agaga e tapuai le loto i le Atua. Ia lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o lenei vaiaso. How was your week? E a mai galuega, sa i ai se puipuiga a le Alii ia te oe i lou aufafo ma lou toe foi mai i aoga a le fanau. O lea ua taunuu tatou i le faaiuga o le vaiaso. Afai sa e faamanuiaina lau taumafaiga, viia le Atua. A foi sa malutia oe i le feaoaiga i luga o le auala, viia le Alii. Aua ne i galo mea lelei ua faia e le Atua. E pei o le tala a le perofeta i le nuu o Isaraelu, mai ua latou tuua au le puna o le vai ola. Ia pei ona usu foi le pese lea na usu ane, ua na o Iesu lava. Fiafiaga i taaga a tupulaga, o mea o taaloga, ia ma le tele o mea o mea o entertainments i lenei taimi, i le new technology lea ua tatou i ai, ua faigofie ona tatou maua i totonu lava o lou fale mea e faafiafia ai lau vaai, lau faalogo, o lou loto. Aua ne i galo ia oe, aua ne i galo ia tatou le Alii. Mea lona lua, fai mai, a ua latou eli mo i latou o Vaieli. E le gata ua o ese mai le Alii, a ua omai eli Vaieli. A o le mea la lea e faamanatu mai, a e eli Vaieli, mai o Vaieli mavaevae e le tali ai ni vai. E i ai taimi e te alu fai se poloketi, i sau galuega e fai, e te fai o le mea na e manuia ai, ae uma le 3 tausaga e vaai atu, sole, ua alu atu ai lou malosi, alu atu ai ia mea lelei a lou aiga, e te le iloa, leaga e i ai la mea faapena. E te alu ese loa ma le Atua, le toe sao se mea e te faia. E le toe, e incomplete le tele o mea, e le toe fulfill le dream na e dream i ai, pe a e alu ese ma le Atua. Leaga o le Atua na te faataunuuina i le taunuuga lelei mea uma tatou te manatunatu ma mafaufau i ai. O se fesoasoani laitiiti la mo oe i le mea lea. Discontentment. It is that dissatisfaction with one's circumstances. Lack of contentment. A faa-Samoa le uiga o le upu lea, o le ola lea faamalieina i se mea ua faia e se isi tagata, po o ni tagata mo oe. Ua tele mea ua fai atu, a la lava e le satisfy lou mafaufau. Ua le iloa la po o le a le isi mea la fai atu. Ia o le ituaiga mea foi e mea mo le tamaitiiti a, ai, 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 sole, a la e manao mai lava. A vaai atu, matua fala, ua le mafai ona tu i luga. Sole, a la e tausami lava, te i lava le sau a le loomatua ma le sala, pigi ai. O ia la saga ai lava oe ae faafefea isi tamaiti, a, you're selfish, a. O le vaega la lea e fia fesoasoani ai foi ia tai tatou. O le a le mea e mafua ai ona maua e tatou le mea lea o le le faamalieina, o le ola le faamalieina. Muamua, when you look for happiness in the wrong places. Pe a e saili le fiafia i nofoaga sese. Ua e saili i tagata, ua e saili i mea o le tino lenei, ae te le saili i le Atua. Faalogo foi le upu, My people have done two evil things. They have abandoned me, the fountain of living water, and they dug for themselves great cisterns that can hold no water at all. E le gata ua latou mumusu i le Atua o le puna o le vai ola, ae ua latou eli foi vai eli e leai se mea e maua ai. Ua e vaai mai la i le tulaga i ai. You know what? I wanna remind this to you. There is an emptiness inside you that only God can fill, and He will if you invite Him in. E i ai le gaogao lea i totonu o tatou loto, e le mafai ona faamalieina e mea o le olaga nei, ua na o le Atua lava e mafai ona ia faatumuina le emptiness na i totonu. Ma mafai foi ona faatupuina ni mea lelei i totonu pe afai e te valaaulia o ia i totonu o lou loto. Amen. Mea muamua lena. Ia sao le mea e te alu e saili ai lou fiafia. E le taitai atoatoa lou fiafia pe a sese le mea e te alu e saili. E le leaga le alu e taalo, e le leaga le alu e faigaluega, e le leaga le maua mai o mea fou, aemaise foi ni au uo, ia ma ni au tou mafutaga. A o le mea sili na faaletonu, o lou saili ai mo se fiafiaga atoatoa. A lea tatou te iloa le tala, tala ua masani ai. Sau le tamaitiiti gogoi lona tama, a, ou te manao i le vaegaoa ua leva ona e faapelepeleina mo au. Tiga na fai atu e si toeaina ae manao lava, ia tuu atu loa i ai, ia na alu loa la. O le a la le tala lea ua tatou iloa? Foi mai, masaesaea lavalava, a matua manogi stinky lava le tamaloa. Ah, smell stinky. Leaga la e sau mai o le fagaga puaa le mea e i ai puaa. Ia o le mea e i ai puaa avatu foi le faafofoga, e leai se manogi lelei e maua ai. A o le vavao o gutu puaa ma pisapisa ma o pala i luga o le palapala. Mea na lea na i ai le tama lea. Leaga e sese le mea na alu e sue mai lona fiafia. A o lea ua faamanatu ia tatou i le taeao lenei, saili i le Alii. Mea lona lua, failure to serve others. Pe a faapea ua e toilalo i le auaunaga mo isi, ke iloa e, e lua malologa ou te faamanatu ia te oe e aumai le Atua. O le malologa o lou talia o Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga, set free oe, redeem oe, reconcile lou loto ma le Atua, and restore you back to the family of God. Malologa lona lua, o lau auaunaga. Ua e vaai foi fai mai le tala a Iesu, muamua alofa i le Atua ma lou loto atoa, malosi, agaga manatu atoa. Lona lua, alofa i ou tuaoi, pei ia oe lava ia te oe. E te le alu alu ae nofo hu lou lima, e nofo aki lou lima pe tuitui lou lima i le samala, e leai, leaga e te alofa i lou lima. O le alofa la lena i lou faapelepeleina o lou tino, ma tausia lelei lou soifua maloloina, o lea e fai mai, ia e alofa ai foi i lou tuaoi. Ia o tatou la a fai atu le tuaoi, e tiga ona iloa o lea e next door ma le Pakistan ma le Bangladesh. Ae manao e alu lava e ave i o i le isi ana tama la, that's your neighbor. O le tagata na i autafa o oe, your neighborhood. Ia e alofa i lou tuaoi. Pe ese le lago o lona tino, the color of the skin, pe ese lana gagana, pe ese lana aganuu, pe ese foi le tapuaiga, tapuai, alii, that's your neighbor. O lou tuaoiga, o le auala e te vaai ai i le isi tagata, e te treat ina ai le isi tagata, o le auala foi lena e te manao e treat mai oe. How we treat others is often a reflection of how we feel about ourselves. Ae alofa le tagata lena, ae gagoa e fai ni mea lelei, ia e lona uiga e fai foi mai foi, e faafetaui ai le Atua mea. O le mea na e faia e le isi tagata, e fai mai foi e le isi tagata ia te oe. Ua e vaai i le taua. E i le, le philosopher, Eric Hoffer, lana, lona igoa. Fai mai le tala a le tagata lea, the remarkable thing is that we really love our neighbor as ourselves. We do unto others as we do unto ourselves. O se tasi o mea maualuga ma le taua e mafai ona tatou faia, o lo tatou alolofa lea i o tatou tuaoi, e pei o i tatou lava. Amen. A tatou feita la i o tatou tuaoi, o lona uiga, ua tatou feita foi iā tatou lava ia. E taua le, le faatino o le mea lea, ina ia maua ai le fiafia i lou loto. You know, the more you give, the more happiness you will have within. Ah, o le tele o mea e te tuuina atu ma e alofa atu ai, e faatupuina e le Atua le fiafiaga i totonu o lou loto. Ah, ma le mea mulimuli, comparing ourselves, yourselves with others. E mafua ona le atoatoa le fiafia i totonu o tatou loto, leaga e maf sagi malosi tele tatou i le mea lea o le ola faatusatusa. Ah, o le vaai atu lava alu ane le tagata la ma ona seevae fou, e taumafai foi e fai ni ou seevae fou. O lana taavale fou, e taumafai foi e fai lau taavale fou. Fai mai o la ua maua sana fale fou, e taumafai foi e fai sou fale fou. A o la e te silafia lelei lava, o le tulaga o le income a oe lea e i ai, ua le gafatia lava, a, ua le gafatia lava le malosi lea. Aua le ola faatusatusa. A, e tofu lava tatou ma mea ua aumaia e le Atua ia tatou e faamalie ai o tatou manao. O isi ua maua le akamai ma le poto ua maualuga, viia le Atua. Ia o isi foi, o lo o i le average. A o isi, ua below average. O lona uiga o le tala, e fua i le malosi o lau auaunaga ma lau galue. Ae le faapea e vaai atu o le tagata la ua matuai tele le income ua maua ona o le akamai i lana aoga i tele o tausaga ua oo i ai, na ausia. A lea e taumafai oe e alu atu na gata oe i le Prima 4, na gata oe gata i le year 5, e te manao e faatusatusa i ai oe, leai. Ia malie lou loto i mea ua e maua. Ia satisfy lou loto i le mea ua oo i ai lou malosi, ae aua e te manao e falo le afaloloa, aua e falo falo la motu, ia afaina loma tatou. Amen. Ia outou olioli faatasi ma e ua olioli, ia outou tagi faatasi ma e ua fetagisi. O le tala lena a le aposetolo, a toe paraphrase le upu lena, o le mea ua i ai, ia malie i ai lou loto i le mea ua outou maua. A faapea o lea ua outou maua si mea lea, ia alalaga ma ave le viiga i le Atua, patipatia lona alofa ua. Ia e le faapea o lou taumafai e compare mea uma lava mai le laulu e oo i alofi o ou vae, ke manao e faatusatusa ai lau vaai i le isi uso ma lau vaai ia te oe lava ia ma lou aiga. Amen. Ia, faamanuia mai la le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso. Feau ma galuega, faamalo foi ia te oe le galue i tiute na e faia. O le ola faamalieina, it's only Jesus can satisfy and fulfill all your dreams and your plans to the fullness. Amen. Ua na o Iesu lava e atoatoa ai le faamalieina. Aua ne i maua tatou i le agaga lea o le eleele e le malie i vai. Aua e iu na utia ai tatou i se taimi, ia ona faaletonu atoa atu ai lea. E le gata o le toalua ma le fanau, a o le community atoa lea e te nofo ai i totonu. Amen? Ia, fai mai le tala a le Ieremia, a Ieremia i lona nuu, i le nuu o Isaraelu, e lua mea leaga ua faia e Isaraelu i lo latou Atua. Muamua, ua latou tuua le Alii i le puna o le vaiola, ma le lona lua, ua latou eli mo i latou o vai eli, o vai eli mavaevae e le tali ai ni vai. Ia aua ne i faapea o tatou loto i luma o le Alii. Aua ne i o tatou tuua le Alii, aua ne i o tatou o ese. Ua e vaai i le manaia le talo a Tavita na fai, mai faamolemole le Alii, aua e te savali ese ma au. Aua foi e te tuua, do not walk away from me, but create in me a new heart, a pure heart. Don't isolate from me. Aua e te tuua au, a ia i ai faatasi oe ma au. Ia i ai faatasi foi le Alii ma oe i lenei weekend po o lenei aso Faraile, le taeao, le aoauli, po o le afiafi, ma aso uma lava e manuia ai mea uma tatou te faia. Ia, faafetai tele lava Tama i lenei taeao. Ua e faamanatu mai ia te i matou le taua o le ola faamalieina ina ua matou ulufale i lou mamalu, ina ua matou nofo i totonu o lou mamalu ma le mea o lo o i ai lou paia. Leitioa a anau atu lau auauna o Tavita ia te oe, fai mai e tasi le mea e naunau i ai lona loto, ia i ai i totonu o lou malumalu, e le gata e tapuai, a ia vaavaai ma matamata i lou matagofie. Faapena foi so matou lagona i lenei taeao le Alii e, ia o matou naunau atu e pei o le aila i le vaitafe, faapena ona naunau atu o matou agaga ia te oe. Ia faamanuia i lou nuu, au auauna, fea lava le tafa o le lalolagi o mafuta mai ai i lenei taeao. Father, bless them all and their families and everything they do to serve you and your kingdom. Enlarge their hearts, enable, enrich them, O God, in the name of Jesus. Ia faateleina ia o latou laueleele ma la latou auaunaga ma lo latou malosi e tautua ai oe ma lou Malo. Ia, faafetai mo lenei vaiaso ua faaiuina, ia o lo o galulue pea nisi, ia agalelei lau afio ia i latou. Ia o le matou tatalo foi, o ai lava o i ai i gasegase o le tino, i maota ma laoa, po o aai o falemai, ia pai atu lau faamalologa faamolemole ia i latou. O ai foi nisi o aiga ua ufitia le ao pouliuli ona o le malaga le maliu ma le oti, Faamolemole e i ai lau faamaisega ma lau faamafanafanaga ia i latou. Feau ma tiute o lenei aso, ia auau ua manu mea uma, ina ia faaiuina o le manuia o le fiafia ma le saogalemu. Foi ai le viiga ia te oe Iesu lo matou Alii le Faaola, o oe e ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene. Ia. Praise the Lord. Ia viia le Atua, faafetai lava le tatou aiga le mafuta mai lenei taeao. Ia, e foi ua mafai ona tatou mafuta. Ia, may the Lord bless your heart. Ia, i le faletua ia Miriama Rexona, ia, bless you Miri. Ia, faapea foi le susuga ia Pastor Matamua Arisana. Ia, malo Pastor le mafuta mai nei taeao, faapea foi le susuga e faafeagaiga ia Opeta Tautalafua, si ou uso pele ia Keriso, ia, aemaise foi ia Reverend Paulson Tufono, ia, ma le tuafine ia Foketi Imo, ia, mai Mount Druitt, ia, viia le Alii, aemaise foi le susuga i le misionare Moavaevaa mai Kanata, ia, aemaise le i Taupau Evelini na moe aia, ia, amen, praise the Lord, ia le Atua, ia, aemaise le tamaitai Anaea Saolele Sefulu Iopu mai Amerika Samoa. E aemaise o atalii ia Siaki, malo Jack, le ala mai lenei taeao, ia fetalaiga ia Aloapu i Nemoa, my mascot. Ia, aemaise si ou uso pele ia Tufuefiso mai Wellington, ia viia le Alii. May the Lord bless you all. Ia, nisi ua le tau atu i ai la matou ai, ia, o uso ia Pastors, Siataga Taau e Keroma, ia ma le faletua ia Pam, ia viia le Alii, aemaise foi le faletua ia Atesa Iefata, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ia manuia le faaiuga o le vaiaso, aemaise se le uso faifeau ia Muaimalae Solofa Maelega. Malo Pastor le mafuta mai lenei taeao, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Tupuola Lopesi, ia viia le Alii. Amen. Le uso ia George Efu mai Gold Coast. Malo George, ia ma si o matou tinā ia Fetuna Lee. Ia viia le Alii. Ia nei te ua i se isi e le tau atu ai le matou vaai, ae lea sa e mafuta mai le tatou devotion nei taeao. Pei o Pastor Mikaele Beretta mai Aukilani ma le Global Kingdom TV. Ia viia le Alii. Taupau Evelini Lega Moeaia. Malo le mafuta mai. Ia faatai ma le faamatalaga. May the Lord bless you all. Ia, aemaise foi si ou uso faifeau ia Fiteli le Mana mai Aukilani, ia foi le viiga i le Atua ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene. Aleluia.